Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша вогӀийла, шуьца къамел дийриг ву Дауд. Евро Warface-ех лаьцна кхин цхьацца хӀума гойтур ду аьлла ма вара со шуна. Тахана Дала мукъалахь со шуна гайта волларг хӀун ду аьлча, вайна хӀинца гур ду. Вай хӀинца магазин чохь ду. Коробка удачи алара гӀазкхий игра чохь хӀокхунах. Окхара рандом боксес олу хӀокхунах. 15-й, аьлча 13-й ранг хилчахьана юкъавалур волуш вара со, сан оццул лакхара яц. Сан ранг хӀинца пхоьалгӀа бен яц, цундела со юкъа ца валло. Со шуна хӀун гайта гӀерташ вара, хьоме доттагӀий? ХӀара хьийзош йолу коробкаш юй, уьш йохкуш, варбаксех ю-кх, представить до аша, варбаксех ю-кх хьийзош йолу донаш. Вай оццул тӀе ахча деш дуй уьш, кхин ца йолуш, ца йолуш дог эцаш, юьтуш йолу коробка удачи Евро Warface чохь варбаксех ю. Аьлча, ахьа хӀора ден играх ловш доккхуш долу ахча дуй цунах? Ца кхетачаьрга боху ас. Масала, хӀара кукри олуш долу урс а, хӀорш а эцалуш дара. Вернее, варбаксех хьовзийча даккхалуш дара вукху чохь. КхидӀа дерг а, Золотой Макмиллан, Золотой хӀара Дигл тапча, тӀаккха Зиг олуш йолу тапча, ва кхин мел ю уьш, кхидӀа. Хьовсийша, хӀорш ша дерриге, короче, варбаксех эцалуш ду-кх вайн золотой. ХӀара 47 йолий хьовсур ду вайгахь, 11 тысячи бен да, дац? Ца ели. Ца ели. Доскичан юкъа а девлла, рандом бокс юкъа а девлла. Медовский герш. Ранг хьалаяккха езаш ду. Что и самое важное роль играет в Евро Warface эр ду-кх вай. ХӀорш, хӀун алара, цхьа чӀогӀа мотт буьйцуш берш бац играх ловш болу. Скинш алий, короче. Скинш ю хӀорш шуна дӀагуш ерш, хьоме доттагӀий. ХӀокху чохь варбаксех эца а хӀара йолу. Снайперский. 500 кредит делча навсегда эцало. Кхин доккха хӀума ца дийцинехь, шуна доцца, иштта. Шу цецдевр дуй хаьара суна, шуна гина хилла магар до этого. ХӀара гайта гӀерташ вара со, хьоме доттагӀий. Варбаксех коробка удачи ю-кх хьовзалуш. А гӀазкхаша мел хала дина, хӀа? Такс, ду хӀорш, ду хӀорш. Штурмовики ду хӀорш ду. Мединаш ду. Инженери ду. Снайпери ду. Удавли вай. юкъадевлча, 600 бен ца доккху. Сан цхьа шиъ бен яц, уьш кхин баш доккха ма ца хета суна, уьш ца хилчий, хилча хазам хуьлу уьш тӀехь. ХӀокху чохь 600-нах ю-кх уьш, уггар езниг 990-нах ю. ГӀазкхийн Warface чохь моццул даккхар дага ца догӀу суна цунах. Иштта, хӀокхахь PvP миссиш, картнаш ду. Ас хьалхалера видео тӀехь ма-аллара, хӀорш специальный муха яра операци яра, уьш ю. ХӀара PvE ю. Чат гой шуна, чат чохь цхьаъ а вац. ГӀазкхийн Warface далахьара, и чохь ловш бел дукха нах тера бара бари. Дера бара. Так, свайгахь хӀинца 5000 Warface. Ирснаг вай коробка удачи тӀе а дахана, цхьа хӀума хьовза а йина дӀадоккхур ду. Так. Золотой дигл южи хьовсий вай. ХӀокху чохь, вукху чохь санна атта ца южучух тера ду, делахь Warbucks-ех хӀара хьовзар бахьана долуш, атта хета хьуна ду я Warbucks дийнахь хьо масийтта спецопераци тӀе воцуш, вип эцна, кхин эцна. Warbucks да хала ма дац, и вай тӀе ахчанаш а доьхкуш Ӏаш ма бай цхьаццаберш. Аса кабаш тӀе доьхкуш ткъа цхьа вуьгу. Чаккхийла вайгара ахча. Кийча дуй шу? БӀаьргаш дӀа а бан ца беза. Южур яцара те? ХӀаьта со хӀунда тӀехь дукха ловзур волуш вац, сан наггахь дац, чувоьлла вукху чохь сайн ловзо лууш долу, сайн ловзо йиш йоцуш долу герз шо чу а ваьлла, сайн атта карадиъначуьра ловзур ду аса. И атта карадаран уггар доккха плюс Warbucks-ех коробка удачи хьовзаялар ду. ХӀинца цхьаъ, шиъ, кхоъ дӀайиллира вай. Эх. ХӀума дац. Вай дуьххьара хьуна лаьцна видео шуна гойтучу хенахь даккхарх гулделла ахча дара суна, до этого и видео яккхале, цхьа жима ловза а ловзийнера со, бакъдерг аьлча. Иштта гулделла долу ахча дара вай тахана хьовзийнарг хьоме доттагӀий. Вайна хӀумма а ца ели, делахь и чевне хӀума дац. Охо. ХӀорш ю. ХӀокхахь нашивкаш эцало моьтту суна. Хьажа. Донаташ ас шуьга ма-аллара, хӀорш гуш ю шуна, хьоме доттагӀий, эцалуш йолу. 13-й ранг ма хиллан, Warbucks-ех Макмиллан ас шуьга эцало элира. Иштта кхидӀа долу герзаш дукха меттехь. Штурмовикийнаш ду хӀорш. Медийнаш ду хӀорш. Инженерийнаш ду. Вай дуьххьара дуьйна дам хӀугӀунах ловш хила дезаш ма дара, гӀазкхий дӀададитина дуй. ХӀара дуй хиъ яхьара, эхь бен ца хиъ. Иштта яра шуна, хьоме доттагӀий, дукха еха яцахь, яккха лерина йолу видео европейский Warface-ех лаьцна. Шуьца къамел деш верг Дауд вара. Видео дӀаерзаяле, со ловш волу For Freedom Ичкерия олуш долу играх лаьцна соьга дукха хоьтту, хьоме доттагӀий. Соьх цунна ссылка яц шуна, юха боху ас. Ца хаьа суна шуьга и мичара скачать дайтур ду. Соьх и оригинал ду шайн дискций, тӀаккха шуна дӀатийса йиш яц сан. Шуьца къамел дийриг Дауд вара, хьоме доттагӀий. Гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолу видеош тӀехь, Ӏадика йойла. Ассаламу Ӏалайкум.